Bakit? Oh. Tay bill ti kuryente. 5,000? Uy, 5,000. Nagtakay. 5,000 lang? Da, niya nga lang. Ang pweta 5,000 lang. Nagbasit ata, nakabasitan 5,000 lang. Dapat, tibil tayo lakay, 10,000, weno 15,000 ti makabulan. Kanya 5,000 lang. Aya po nakabasit dayta. Ampay kasano nga mabawasan ti kinaba ng tayo lakay, nukas talaan tibil tayo ti makabulan. Nakabababa. Nakatibilin ko kanyayo, nung umato tibil tayo, manayunan, dapat, ti pamayan nyo tadanong, dapat naka-on lang dayta. Magpapaubo kayo lang, no andar nga andar, di makina. Ti danom, no manayunan ti bill tayo. Hani nga, ay hang kung ma-acceptar dayta nga 5,000 lang nga bill tayo. Apo. Ampain niya tayo, 4. Ay, apo. Kasi ano langan nga mabawasan ti kinaba ng tayo no kasta. Nakatibilin ko kanyayo. Dagita silaw. Babaan nyo lang nga nakasindi dayta. Agmal na lang ka nagpapanag. Urewan usar. Nakasindi lang dapat dayta. Di yun man sinurutan tayong bagak. Dagita electric pan. Dapat nakasindi lang dayta. Urewan ti mangus usar. Uray awan agil electric pan. Naka-on lang dapat dayta. Ay, apo. DJTV, na 5 basak di kalman, hanga nakasindi. Isumat lang ngayon nga, nagbabaday ta, bill tayo. Dapat nakasindi lang di jay, urayawan agbuy-buya. Ay, apo. Di yu pa'y amo mga surutan ti bagak kanyayo. Oh. DJ aircon tayo. Dapat naka-on lang day jay. Na uray nakalukat ti tawa, ken nakalukat itiri daw. Dapat nakasindi lang day jay. Aircon. Aircon. Awan ti aircon tayo bakit. Ay, awan niya. Awan. Isumot lang gayam lakay nga nababaday tabil tayo taawan ti aircon. Ay, ako ba? Tano bigat. Inta gumatang ti aircon. Tano manayon ng tibil. DJ Rep. Dapat nakalukat lang DJ. Hanyo nga isarsira. Direp tayo. Hanyo nga isarsira DJ. Tano ngumato tibil tayo ti kuryente. Di ako. Di yu pa'y amo ti makitinulong kanyak. Nga pangatwan day tabil ti kuryente. Ang dagita plan-plancha. Plancha kay nga plancha. Hanyong anusan nga kusot-kusot da kita badbado yo. Apo kayo. Di yu pa'y mat amumot nga tumulong mo ti kaskasta nga banbanag. Dita washing machine tayo Dapat tuloy-tuloy nga agan andar dayta. Pamayan nga aglabat ta. Kada may nga salang, 2 piraso lang. May nga agparis, may nga badukan, may nga short. So, ti ipaikot yun lang dita. Hanggang nga maibos ti labaan. No awanan ti lalabaan tayon, ayaban nyo iti karuba. Tayo may labad dito ibalay. Aggastar dati danom. Makigastar da pa itayin ti kuryente. Di ngumato ta kuryente tayo. Dapat minimum 10,000. Ay, apo. Ay, naapo lakay. Tay kung kuna ngarod nga kinanayon, nalipatan manen. Timoto tayo dito nga balay, bawal magtipid. Gastos lang ng gastos. Ay, apo. Anya lang ti may bagadag iti tao kanya tayo, kung kasamot dita electric cooperative. Pur tayo. Ay, apo. Ay, ang kung ma-acceptar nga kasjay. Nga mabalin kanyak deta nga mabayadan nga kasta kababa. Dapat 10,000, 15,000. So nga bigat apang kadyan ti pagbayadan. Pagbalin nga 10,000. No handa nga kayat aramida mo nga 30,000. Nga tayo por. Nawatan.